Мен оның күнін сүйем, түнін сүйем, ағынды өзен, асқардың гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті інін сүйем. Бар жәндігін сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің, кеудемді жарып шықты, бос торғай болының шарылдағын. Отан, отан, бәрінен биік екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанымды сүймеуім де күйік екен, отанымды сүйгенім де күйік екен.